Dame na sumurong na siyan sa luhut na roha, ima na mga ramoti ate-ate dohot pikiram muna, di bagasan Kristus Jesus tuhatay. Amen. Horas madihita sa luhut na damang dohot dainang, nung abongot tita tu taon na baru taon 2020. Jala jamita tuhita di bagasan minggu na parjolo dung Epipaniason, manang minggu tu 8 Januari tahun 2020, imana tersurat di Matius 3 ayat 10 rodi ayat 10 songonom mahatana disi telaos tapai huti hukma. Ujui Roma Jesus yan Galilea tu batang aik Jordan, laho padidihon ibana tu si Johannes. Alai majua do si Johannes, didokma au donia patuk didiomu, hape horo maddapot tonau. Alai didok Jesus mamadok ibana, songoni majolo, ai tamado tapa jongjong nasa hati goran, dungi dioloi maibana. Asa dung tardidi Jesus, pitor hehe maibana sianaiki, jala muka malangit, jadi tarida mamijur toddini debata songod darapati sumonggopi ibana. Laos makuling maswara sian gijang didokma, oddo anakku haholongani, halomoan ni rohakku do ibana. Ido sahat ni turpuki. Damang dainang nahina holongan ni debata. Di bagasa mingguon masuk mahita tu minggu Epipanias. Sian hatagori do hatai nama dok hapapatar, manang di bahasa Indonesia di dok penyataan. Di papatar debata dirina tu hita jolma di bagasan Yesus Kristus. Jala di papatar Yesus Kristus dirina tu hita jolma. Ia turpukon ima taringot namasa hatiha dididi si Johannes padidi Tuhan Yesus di batang aik Jordan. Songo dia do hati goran na pinajongjong ni debata di bagasan Tuhan Yesus marhiti turpukon. Damang dainang huria ni debata, na parjolo ima na tariho do debata tu bagasan hati goranna. Sian Galilea rodo Tuhan Yesus tuai Jordan, laho padidihon ibana tu si Johannes. Padidion na pinatupan ni si Johannes, dada na rosia diri na sadiri. Alai hobardo itu nasa na sinakapan ni debata. Sian narobi nunga disakapi debata na laho masay. Songo na tarsurat di Yesaya 40. Si Johannes padidi do naung di baga-bagahod di bataga besi totas dalan di haluaon na binuan ni Mesiasi, manang namamuhay dalan ni Tuhan di bata, ima di bagasan Yesus Kristus. Anak ni si Zakaria dohok si Elisabet do si Johannes padidi. Na seorang ibana ditiki naung matua do natoras na naduay. Hape na hol manang namandul do si Elisabet. Alai takas mamarhitei dang tarabatan ni manangaha sakap ni debata. Patupaon na do sakap ni rohana ditikina. Iko sau do na sinakapan ni debata di si Johannes. Songoni disadok na sa jolma, termasuk di Tuhan Yesusi, naro ibana nagabi jolma. Dada holat di jolma alai tariho do nang Tuhan Yesus, tu na sinakapan ni rohana. Disima hati gorani. Ditiki mangulu jolma mangihuton sakap ni debata. Di sialani i dipabotohot tu hita. Haru Tuhan isa diri tariho do tu bagasan hati goranna. Dalam mahita jolma, saluhut na do nasa natinopan ni debata, dipangido asa tariho tu bagasan hasitongan ni debatai. Asa saluhut na mangulu di bagasan hati goranna. Napadua hodamang dainang, diulahon si Johannes do ulahon na. Sanga do majua si Johannes na lahomad didihon Tuhan Yesus. Tarjaloroha do na didok ni si Johannes si. Dipauduk ibana do dirina tu Tuhan Yesus. Boasa songoni, disiala paddidion ni si Johannes paddidi, ima paddidion hamubaun ni roha, doho paddidion hasesaan ni dosa do. Hapedang namar dosa Tuhan Yesus asa dididi bana. Jaladang asa marhamu baun ni roha Tuhani, asa dididi bana.
alaya sasau do hati gorani, ima lomo ni rohani debata. Lomo ni rohani debata, asa marhamu bau rohani jolma, jalamalua jolmai siya dosa. Ido bahen roh Tuhan debata nagabi jolma ibana. Naso mardusa ibana gabe di pabongot ibana dirina tuha jolmaon na mardusai. Asa buanun na dusai tuha matean dihau pinar silang. Disima ditubus Tuhani sa luhut na dosa ni hajolmaon. Asa dada hamatea bejabar ni jolma. Alay hanguluan na saliling-liling na. Hobar tu na sinakapan ni Tuhani dihita jolmaon. Damang dainang. Di rohani si Johannes dang patut ibana maddi di Jesus. Harupa luahut tali ni si patuna pe so patut ibana. Disada pangatusion nasitong jalana tigor dohata ni si Johannes doho pabahinan nai. Alay di bagasan hatigoran ni debata. Ikosau do na sinakapan ni debata. Dia lu si Jesus do si Johannes. Songoni majolo. Ay tamado tapa jongjong na sa hatigoran. Dungi dioloi ma ibana. Idaut tado roha na uduk di hasitongan doho hatigorad do si Johannes. Songoni ng Tuhan Jesus. Dioloi si Johannes padidi do hata ni Tuhan Jesus. Jala Tuhan Jesus pe mangoloi do di hatana. Huria na hinaholongan ni debata. Tung masejo do di hajol maota mabatasi pangatusiyota sa diri. Manang di siala patut doho na so patut siyan suha-suha ni hajol maota. Siyan na so mungkib be Marianak ko si Elizabeth, jolma ni si Sakariay. Na so mungkin Marianak ko si Abraham, siyan si Sarah. Alay patar mahuwaso ni debata na so haabatan ni pangatusion ni hajol maon. Dang mungkin di rohani jolma. Alay molo di debata dang adong na so mungkin. Dakabatan sakap ni debata. Jala na pinangido ni debata asa uduk mahita jolma dihata doho na sinakapan ni debata. Haru debata na sumangap. Jala na marhuaso di saluhut na nasana adongipe tariho do di hatigoran na. Di sialani i. Dang adong manangaha si dalian ni jolma. Malua sian iho ni hatigorani. Dang alani pangkat. Jabatan do hasangapon na di portibion. Gabi souduk kita tuhata ni debata. Doho tu na sinakapan na. Ay suadong na sumangap. Doho na lubi marhuaso siya debatay. Huria na hinaholongan ni debata. Hatigorad dia do na didok na dison. Didok Tuhan Yesus nasa hatigoran. Dang deba manang sabula. Alay nasa hatigorad do na siya debata. Dakkolan hatigoran ni lomo ni rohani jolma. Alay nasa hatigoran na hinalomohon ni debatado. Dakkolan na cocok tupad dayon songon na mamili si panganon. Alay nasa hatigoran na siya debatado. Ido bahen. Dang dibahid Jesus hasangapon na mga batipad di diyon. Dang dibahid Jesus disiala naso mardosa ibana. Gabi dang tardidi ibana. Manang gabi marpay majo Tuhani. Mamikiri manang mangarimang-rimangi. Alay pitor diulahod do na tardidi Tuhani na dididi ni si Johannes. Hobar may tu na hinalomohon ni debata. Huria na hinaholongan ni debata. Dung tardidi Tuhani, muka malangit. Ia hata langit disi, sian hata gori doi. Ima ouranoi, lapatan na surgo. Mukap do surgo diakan apa jongjong nasa hati goran. Mijur doho to di porbadia. Laus terbigi ma suara na sia gijang madok. Odo anakku haholongani. Halomoan ni rohaku do ibana. Sianita kasma tutu na hinalomohon ni debata Tuhan Yesus. Ay nasa hati goran ni debata. Di pajongjong do di bagasan Tuhan Yesus. Ay Tuhan Yesus do hajongjongan ni hati gorani. Jala saluhut na porsea di Yesus Kristus, naung bongot jala tariho do tunasa hatigoran ni debata. Damang dainang, marhiti turpukon, dipangidohot tuhita asa tapapatar manasa hatigoran ni debata.
Nung nga bongot tita to tahun 2020 tuluon. Molo mangihuto nakka prediksi ni paddebisuk. Doho akan na masa do pedi hamaolon binahen ni pangotak ni pandemi COVID-10 sia. Doho na masa di parporangan di bangsa na asing. Songoni muse na laho manopo tahun politik di tahun 2024 nanengro. Didok mataonon, tahun nago ketidakpastian. Nuaing molo tapai hutihu aka prediksi na marujahad do tuaka na masa, doho tuaka parbinotoan. Ima nagabi sadatadda, naung lumlam doha jol maun na diportibion. Na mabahen parporangan tu bangso na asing, marporang tudungan na jolma, doho gudang ni nasa hajahaton sinuaing. Dinamasa si songonon, didok matuhita, asa tapapatar manasa hatigoran ni dibata. Unang masituasi taparhatutu na gabi ujahan, mabahen hajahaton doho parporangan. Alay lam tapapatar mahatigoran ni dibata. Hatigoran ni debata nagu holong ima na manodangi, holotung pe holum dupe, manang nalam tu holum na pe taonon, siya taon naung salpu. Nung apatarbe hatigoran ni debata di bagasan Tuhan Yesus Kristus, asa tapapatar manasa hatigorani. Ay naung jumulu do hita di jakon, jalabongot tu debata ama, anak doho to di porbadia, marhiti sakramen paddidion na badiyay. Di bagasad debata ama, Tuhan Yesus doho to di porbadia dongulu ni nasa na porsia di debata. Jala ganup nasa na porsia ipe, debata ama, Tuhan Yesus doho to di porbadia do di bagasang nguluna, di saluhut na ganup na sa gulmit ni parngulwon na tahe. Atong tapapatar mahatigorani, ay naung patardo nasa hatigoran ni debata, di bagasan Tuhan Yesus Kristus. Tuhan debatama na mamasu-masuhita sa luhut na.